Welcome to Genuine Vlogs, where authenticity meets creativity. Join us as we explore real-life experiences. In each episode, we dive into different topics, sharing honest thoughts and unique perspectives. Expect to see daily life moments, travel adventures, and heartwarming stories from our community. Join our journey and connect with like-minded individuals who value genuine content. Don't forget to subscribe and hit the notification bell to stay updated on our latest vlogs. ആ വിമാനം നോക്കി വെച്ചോ, അടുത്ത വീഡിയോയിൽ ആ വിമാനം കാണാൻ പറ്റിയൊരു സ്പോട്ടുണ്ട്. ഇതാണ് കപ്രശ്ശേരി പാടശേഖരം. നല്ല സൂപ്പർ വൈകുന്നേരങ്ങളിൽ വന്നിരിക്കാൻ പറ്റിയ നല്ല കിട്ടേലോസ്കി പ്ലേസ്. മൊത്തം ശാന്തം. ഈ പച്ചപ്പ് ഇങ്ങനെ കണ്ട് ഭയങ്കര അഡിക്റ്റായി മാറും. അപ്പോൾ അടുത്ത വീഡിയോയിൽ വിമാനം കാണാനൊരു സെറ്റപ്പുള്ള പ്ലേസുമായിട്ട് കാണാം. ബൈ.